Ech sinn de Serge Tonnar, ech si Museker vu Beruff an ech schaffen awer och am Theaterberäich. Ech si Matbegrënner vum Kënschtlerkollektiv Maskénada, mat deem mer dëse Projet hei maachen. An do maache mer ganz vill multidisziplinär Projeten, also mat wou mer verschidden Disziplinne vermëschen an och participativ Projeten, wou mer eben Leit aus der Bevëlkerung, déi keng professionell Kënschtler sinn, mat implizéieren. Et ass d'Kannerduerf am Fong, déi u mech erugetruede sinn, déi hiren fofzegste Gebuertsdag feieren. An hir Ufanksidee war, fir datt ech mat de Kanner e Lidd soll maachen. Mat Maskénada, eisem Kënschtlerkollektiv, hate mer Loscht, Enn des Joers e gréissere Projet ze maache mat méi Kënschtler. A sou sinn all déi Ideeë bemol zesummekomm. Fir dass dann hei den Ënnert eis, dee Projet entstanen ass hei am Aquatunnel. Also mir hunn de Background vun de Kanner natierlech kannt an dat war fir eis awer elo net ganz wichteg fir de Projet. Mir hunn si einfach als normal Mënschen consideréiert, als normal Kanner, wat si och sinn, just dass si ebe vläicht eng Geschicht hunn, déi net all Kand huet an dass si Saachen erlieft hunn an hirem Liewen, mee am grousse Ganze waren si wéi normal Kanner an mir hu versicht wéi normal Kënschtler ze sinn. Kënschtler si souwisou och schonn ganz speziell Leit, well si souwisou schonn e bësse stigmatiséiert sinn doduercher, datt wann ee weess, déi kommen aus dem Kannerduerf, oh mei, déi hunn eng schlëmm Vergaangenheet an esou weider. Dat hu mer versicht z'evitéieren an Dat heescht, dat war natierlech eng Erausfuerderung, mee déi hu mer geléist, andeems mer verschidden Deeler mat Maske geschafft hunn an awer och mat Maquillage, dee mer gemaach hunn, datt ee se net esou direkt kann erkennen, wou mer verschidden Deeler vum Gesiicht, esou geometresch Figuren dra gemaach hunn, datt ee se net esou gutt erkennt. Also mir hunn ugefaange mat de Kanner einfach mat Workshoppen ze schaffen, e puer mol an der Woch, wou mer si gesinn hunn a wou mer an deene verschiddenen Disziplinnen, wou déi eenzel Kënschtler schaffen, einfach Workshoppe gemaach hunn a mat hinne geschafft hunn. Mir wossten nach guer net, wat dobäi géing erauskommen. Dat ass ëmmer bei esou Projeten de Fall. Dat ass och immens spannend. A mir wollten am Fong, dass och esou vill wéi méiglech Input vun de Kanner selwer géing kommen. Dat heescht, mir hunn ëmmer probéiert, dass si och Inhalter dann liwweren an deene Workshoppen, sief dat elo bei de Masken, sief dat beim Schauspill, beim Danz, bei Gesang, Musek, Performance allgemeng. Iwwerall hu mer versicht, dass d'Inhalter och vun hinne selwer geliwwert ginn oder dass mir eis inspiréiert hunn vun deem, wat si proposéiert hunn an de Workshoppen an Improvisatiounen. An esou ass lues a lues dat Stéck entstanen. Lues a lues sinn déi Saachen zesummekomm. D'Konzept huet sech lues a lues erausgeschielt. Dat heescht, wat kloer war, mir haten den Tunnel a mir haten d'Kanner. Dat sinn déi Donnéeën, déi mer haten. An et war also vun Ufank un kloer, dass mer géingen en Trajet maache mat eenzelne Statiounen, wou op deenen eenzelne Statiounen eppes passéiert, wat mer mat de Kanner ageprouft hunn, eenzel Zeenen. An de roude Fuedem ass lues a lues komm. Dat ass am Fong d'Magie vum Alldag, déi d'Kanner oft nach hunn, oder och bei deenen Erwuessenen, d'Kand an engem selwer huet nach e Bezuch zu där Magie vum Alldag, déi Erwuesse selwer awer net méi an hirem Alldag, an hirem berufflechen Alldag, an hirem Train-train, wou ëmmer dat nämmlecht ass. Esou hu mer dann versicht, hei ganz banal Zeenen duerzestellen aus dem Alldag, awer all Kéiers mat eppes Magesches, mat eppes Verzaubertes, mat wou dat eng Wichtegkeet kritt, déi mir net méi esou kennen. Zum Beispill, wa si elo Cornflakes maachen, maachen si net einfach en Dëppe mat Cornflakes, mee si maachen eng ganz Zeremonie draus. An esou ass och d'Idee mam Gold komm, wat Der hei gesitt. Hei si mer an der Disco oder Endstatioun. An d'Gold ass d'Symbol vun där Kandheet, vun deem magesche Liewen, wat een nach huet oder vermësst oder sicht. An dofir ass d'Gold och an hirem Maquillage erëmkomm an bei alle Statiounen an an der Dekoratioun als Symbol fir dat, fir déi Kandheet. Eine Arbeit zu haben, eine Familie zu gründen, Schulabschluss zu haben, das tun zu dürfen, was man will, Rechte wie auch Pflichten zu haben, den eigenen Kindern zu zeigen, wie man Regeln befolgt und cool. hei missten assuréieren wéi Professioneller. An dobäi hunn si, net ewéi Professioneller, déi soss näischt ze dinn hunn, hunn si nach hir Schoul ze meeschteren. Si hunn Gespréicher mat Psychologen regelméisseg, si hunn hir Elteren, déi se eventuell besiche kommen. Si hunn also e ganzt Liewen an do derniewent hunn si hei missen zum Schluss wierklech wéi Professioneller prouwen. Dat war immens ustrengend fir si an och fir eis dunn. Do géinge mer d'nächst Kéier e bëssen anescht drun erugoen. Dat ass eng Erfahrung. Mee am grousse Ganzen ass et eng immens Beräicherung fir eis all an et ass och ëmmer immens schéin, wa mer hei um Schluss ukommen a beim Schlussapplaus an et gesäit een d'Laachen am Gesiicht vun deene Kanner, da weess een, dat war alles, alles derwäert fir, fir dat ze maachen.